Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, mir hunn haut eng solennel Sitzung. Kleng Sorgë bleiwen ëmmer nach am Land, wéi déi vu Mikrobetriber, déi et ëmmer méi schwéier kréit hu fir ze iwwerliewen iwwer déi leschte Jaren a mussen dofir op hir Existenz hiweise kënnen. Am leschten Offallgesetz war verbuede ginn, dat Betriber Flyeren ausdeelen däerfen. Just Wurfsendunge fir Veräiner sinn, ee Gléck, erlaabt ginn. Dat heescht zum Beispill eng Wiertschaft, Café, Bistro ueter d'Land, deen nei opgeet, oder e lokale Restaurant, dee kann dat net bäi den Awunner ronderëmmer bekannt ginn, wat déi awer schonn interesséiere giff, oder eng Porte ouverte an eem kleene Betrib, dee sech oder säin Handwerk virstellt. Mein Fro un den Ëmweltminister, De Moment ass eng Evaluéierung vum Offallgesetz vun 2022 am gaangen. Firwat net Dépliant vun Mikrobetriber an dem begrenzte geographeschen Ëmfeld op x Kilometer zouloossen, begrenzt ënner Konditiounen, geographesch an och vläicht an der Zäit, domatter eran erafléisse loossen? Et wär e kleent, mä awer wichteg Mëttel, fir och fir kleene Betriber virun ze hëllefen. Merci. Merci, Madamm Modert. D'Wuert huet elo den Här Minister fir Ëmwelt, Klima a Biodiversitéit. Här Minister. Merci, Här President. Merci der Madamm Modert fir Fro an och fir hiert Engagement fir déi kleng Betriber, wat se och éiert. An ech mengen, dat ass och eng Fro, déi ee berechterweis och ka stellen. Dir hutt selwer enk elo déi aktuell gesetzlech Situatioun gesot. Zënter dem éischte Januar 2024 ass u sech all Form vu Reklamm verbueden, ausser Informatiounen, déi kënne ginn. Also dat zielt och fir Micro-entreprisen, wéi Dir dat elo schéi beschriwwen hutt, wann ee géif e Flyer wëll rausginn als klenge Restaurant, seet een, ech hu lo meng Dieren opgemaach oder et ass eng besonnesch Aktioun bei mir. Dann däerf een dat net maachen. Dat ass natierlech den Sënn a Zweck gewiescht, fir ze verhënneren, dat soll weider Pabeier onnëtz ausgedeelt ginn. An ech mengen, dat ass och e Prinzip, deen absolut novollzéibar ass, well et geet jo drëms, dat mer ressourcëschounend solle verfueren an eben och um Niveau vun eisen Entreprisen. Dir hutt Recht, dat mer jo amgaange sinn ze kucken, d'Offallgesetz eng Kéier e bëssen punktuell op de Leescht ze huelen. Bon, dat hei ass elo e Punkt, deen net virgesi war. Dir hutt e elo hei opgeworf. An ech géif Iech elo mol einfach ubidden, datt een dat eng Kéier géif einfach mol eng Kéier a Rou kucken, wat juristesch vu Virdeeler oder Nodeeler domadder géife kommen. Well wéi bei allem huet et ëmmer Virdeeler, kann och Nodeeler hunn. Mee à ce stade kann ech mech net dozou prononcéieren. Mee dat géif ech einfach mol mathuelen an da mol kucken, wat mer dobei eraus géif kommen. An da kann een an deem Moment Iech do och e Retour dodrobber ginn. Also et ass net, datt ech mech do géif einfach verschléissen do dozou. Dat ass e Punkt, deen elo hei opgeheit ginn ass an deen ech dann géif mathuelen. Merci.